በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሃዱ አምላክ አሜን። አዋ ሱንታን ና ሱንታን ጌሻ አያናን issi Xoossan ammanoos. Ane ubbaykka cenggurssaa xoqqu oottite. Aawaa sunttan, Na'aa sunttan, Geeshsha Ayyaanan issi Xoossan ammanoos. Woybo Geeshsha Gabreeliyaa Debre Tsige woosa keettaassi huuphe gadaawa gidiya መጋቤ ምስጢር ቀሲስ በለጠ ባሳ፣ Xoossay deriyaa garssappe dooridi qeesetettaa maatan deriyaa heemmanaatto sunttido aawati qeeseti, dumma dumma ayyaana imotan Xoossaa deriyaa haggaazanaatto shoobbin ha sohuwan beettiya sabaaketinne zammaareti, Sembbat timirtte keettay baasettoosappe 19ntta baaso baalaa bonchchiiddi de'iya Sembbat timirtte keettaa yelaga zammaareti, Xoossay inttena dosiyogeeti, inttekka Xoossaa dosiyageeti, Xoossaa Aaway inttena siiqido ciimma siiquwappe denddidaagan, bayrinne kaaloy baynna ba issi bayra Na'aa inttessi hayquwa saatti immidoogeeti, a hayquwan merinaa de'uwa demmidaageeti, a dendduwan intteyyo denddoy de'iyogaa ammanidaageeti, I oytamantto qamman hayquwa xooni denddi makkidi, saluwa pude biidi, ba morkketa ba tohuwappe garssaara yedhdhidi ba Aawaa ushachchan uttin, intte qofaa, intte kahaa bolla saluwan wottidaageeti, sa'an de'iiddi saluwa Kawotettaayyo gittaa minttiiddi de'iyageeti, xooman, woosan, goynuwan genccida Kiristtaaneti, aawati, aayoti, ishatinne michchoti, geeshshatussi leemiso gidiya qeeri naati ubbaykka, nuna hayqoy gakkanaashin siiqida saruwa Gadaawaa, Kiristtoos Yesuusa kumetta saruwan ay mala saro takkidetii? Ay mala saro pe'idetii? Saro pe'ida asa xallay ay mala saro pe'idetii? Nuna ubbaakka nu diyosan diyosan naagidi, heemmidi, de'uwan wottidi, hachchi gallassaa nu bariya bollan gujjidi, Geeshsha Yohaannisi taani ayyaanan de'ays yaagido Godaa Kiristtoosa gallassan, nu Goday Yesuusi Mayraami uluwan shahaarettido gallassan, nu Goday Yesuusi yelettido gallassan, nu Goday Yesuusi hayquwa xooni denddido gallassan, nu Goday Yesuusi saluwa pude biido gallassan, naa''anttokka saluwa Debre Zayte deriyappe pude shottu gi denddidi biida Yesuusa tohoti yiidi Debre Zayte deriyan ha gallassan eqqanawu doosona yaagada woosa keettiya amuwan naagiyo Godaa gallassan, guuran qiddaasiya qaddasissidi, xabalaa uyidi, Yesuusa mishiraachchuwa qaalaa siyidi, mazamuriyan a sabbidi, soo biiddi, i giikko gallassan yaana yaagidi keeridi soo biida nuna ubbaa keero asa oottidi, nu heeraayyo, nu moottaayyo, nu keettaayyo saruwa immidi, benippe doommidi xoqqu yaagida Xoossaa bonchcho zuufaane gidiya geeshsha Beete Meqidesiyan, Xoossaa Caaquwa Qaalaa Taabootay de'iyosan, maynee ha son shiiqidi na'a demmiyosan, kiitanchchati qiddaasiya saatiyan kiyiyonne wodhdhiyo geeshsha sohuwan nuna shiishshida godatu ubbaa Godaas, kawotu ubbaa Kawuwas, daannatu ubbaa Daannaas, zine baynnan guyye, hachchi baynnan giddoy, wonttoy baynnan sinttay a gididaagaas, Oonne a sunttibeenna merinaa daannaas, oonne a shaarenna merinaa kawuwaas, nuna i naagoogaas, nuna i heemmoogaas, nuna i de'uwan wottoogaas, odin wurenna a lo"o imota ubbawu Xoossaayyo aybay gido. Galatay, bonchchoy, sabay nu Godaa Xoossaassi gido. Ortodokise woosa keettiyaa Xoossaa Aawaa, Na'aa, Xillo Ayyaanaa issi Godaa galatiyoy meeziyana gidenna, ayyaanan galateettees. Ha nu zino tamaarido Xoossaa Geeshsha Ayyaanay an kumidi, aani nunatettaa muliyaa giigissidi a galatana mala koyees. Xoossaa nu galatiyoy i nuuyyo oottido wulati de'iyo gishshataassa. I nuna pinttido zanggaaray de'iyo gishshataassa. I nu ayfiyaappe quccido afuttay de'iyo gishshataassa. Issi gallassay nuuyyo laappun gallassa xumaappe iitido wodiyan, aayee gakkenna ixxido gallassan, ishay michchiya nuuppe haakkido gallassan, shooroy nuuyyo allenna ixxido gallassan, nu tumay moogettido wodiyan, asay nu bolli som''uwaa karexissido, ayfiyaa zo'issido wodiyan, ubbaappe nuuyyo mata gidiyaagee, aawaappe nuuyyo mata gidiyaagee, aayeeppe nuuyyo mata aayo gidiyaagee, ay wodiyaanne nuna balennaagee, olennaagee, dogennaagee, nuna ba kushiyaa gomppa gallassa garssan pooxidi xaafidaagee, i nuna naagido gishshawu, i nuna heemmido gishshawu, i nuna de'uwan wottido gishshawu, nuuyyo wulati de'iyo gishshawu Xoossaa galateettees. Ane tawu wulatidi intta Godaa galatays giya dere. Wulati de'iyo gishshawu galateettees. Kiristtaanetoo, Xoossaa galatite giyode meeziyan galatoppite. Inttiyo Goday oottidobaa akeekidi galatite. Inttena i naagoogaa, inttena i heemmoogaa, inttena i de'uwan wottoogaa, he nu eriyo nagaraara bayida, urqqatida bullata nuna i naagidoogaa, nu mooruwaa i deriyaa sinttan nu gatiyaa qaaridi qonccissibeennaagaa, hegaa qoppidi nu adussa afilay, nu mooruwaa kammiyaagee, qeesee, qeesetu gadaaway, nu nagaraa meeccidi geeshshiya saamunay Yesuusa gidiyoogaa akeekidi, laa tawu hagaa hanida Godawu, laa tana hagaatto naagida Godawu, laa tawu immidi tana am''usibeenna Godawu, ta awu galataa immin aybi tana qohii? Ta awu ililiin aybi tana qohii? Ta awu cabacabiin aybi tana qohii? Ayyaanan ta kumada immiyo galataa Godawu ne ekka yaagidi wozanappe Xoossawu galataa immite. Nu galatennabaa gidiyaakkonne nu Goday ba eeshshan bawu galatettidaagaa. Kiitanchchati bantta citaara, Gabreelee ba yaraara, Suraafeeli ba ginaara a galataa doommanaappe kase baggan, hagee biittay micettanaappenne minnanaappe kase baggan, abbay ba diyoosan deellanaappe kase baggan, kafoy biittaa bollan paallanaappe kase baggan, do'ay biittaa bollan hemettanaappe kase baggan, Addaama ba meranne ba leemisuwan Xoossay medhdhanaappe kase baggan, Xoossaa a eeshshay a eeshshaa zaarettidi galatees. ባህሪው ባህሪውን ታመሰግን ነበር። Kiitanchchati a galatanaatto medhdhiis. Asa na'ay a galatanaatto medhdhiis. Hagee hara meretay ubbay nuuni a be'idi malaalettana malanne Xoossaa oosuwaa qoppana mala Xoossay medhdhiis. Nu go'ettana mala Xoossay medhdhiis. Ha nu yuushuwan de'iya mereta ubbaappe merinawu daana mereti deenna. Xoossa galatiya meretikka deenna. Wolqqaara de'iya gaammuwaa, maahiyaa, baquluwaa, paraa Xoossay ziqqi oottidi tananne inttena xoqqu ootti medhdhiis. Akeekeetii Kiristtaaneti? He wolqqaara diya mulee duge biittaa xeelli hokkidi hemettees, nuuyyo haarettiyoogaa qonccissiiddi. Tananne inttena gin a meranne a leemisuwan merettido gishshawu. Saluwa xeellidi a galatanaatto Goday xoqqu oottidi medhdhiis. Mehiyawu, do'a ubbawu suutta shemppo xalaalay dees. Tawunne intteyyo de'o shemppoy dees. Xoossaara merinawu daanawu de'iyay kiitanchchanne asa naa xalaala. Ammanoy koshshiyoy, galatiyogee koshshiyoy, sabbiyogee koshshiyoy, geeshshatettan simerettanaagee koshshiyoy asa naassa. Ammanuwan qa Xoossay medhdhidaagaa, ayyo haarettana bessees, ayyo goynnana bessees yaagiyogan ammanettidi daanaagee asa nawunne kiitanchchawu koshshees. Xoossay oottido lo''obaa qoppidi a galatana mala tana inttena Xoossay maaddo. Ane cenggurssaa xoqqu oottidi Xoossawu niyo galatay gido gi. I oottobawu ubbawu nu immiyo lo''o waagay hagaa xalaala. Qeeri naati qaalaa siyite, Xoossaa ayyaanay ubbaarakka issippe gido. He gaxan uttidaageetuppe nangite. Tawu, tawu, qoy, እኔ ነኝ ማስተባበር፣ ተው ሂድ፣ አንተ ሂድ፣ ሂድ፣ አንተ ራስህ ሂድና በመካከላቸው ቁጭ በል። አንተም ሂድ፣ በመካከላቸው አለፍ ብለህ ቁጭ በል። በቃ እዛው ቁጭ ብላችሁ ተማሩ። እሺ ሂድ አላልኩህም? አትሂድ ና። በቃ አንዳቸው በቃ እሱ ጎሽ ሂድ። አንድ ሰው አሁንም ሂድ፣ ከላይ በኩል መጨረሻ ነው። Naati haasayikko naata gidenna ta inttena alba garafanawu de'ees. Xoossaa kehatettay ubbaara issippe gido. Naatu eeshshay ayba giidetii? Hagee asay merettiiddi meretan tamaariyogaatto oyddubaappe merettiis, oyddu eeshshaappe. Asa garssan carkko eeshshay dees, asa garssan tamaa eeshshay dees, asa garssan haattaa eeshshay dees, asa garssan biittaa eeshshay dees. Layttay naatettaappe biidi 12 gakkanaashin de'iya naatu wodee carkkuwa eeshshay. Carkkoy bawu lo''asaa carkkees, bawu lo''asaa mitta qaattees. Ha''i wolqqaama gotee denddidi mittaa yaa qaattiyode, laa ayssi yaa qaattadii giya asi baa. Zaarettidi qa haa qaattiyode, laa ayssi haa qaattadii giyay baa. Carkkoy de'iyogaakka nu eriyoy mittan sho'ettidi guummiyo wode, mittaa qaattiyo wode ereettees. Qeeri naati ha''i de'iyo wodee carkko wode gidiyo gishshawu, hagan sabbakiyogee, zammariyogee, qaddasiyogee etayyo guddanne gidenna. Haray atto intte bootta maayuwa lo''iyagaa eta mayzzidi beeta kiristtaaniya ekki yiyogan bootta maayuwara baanaa bolli woy urqqaa bolli sodhdhu ginne utti bayoosona. Ne meeccennan hachchi ay saamunaa meeccada warettadii, daafuradii etawu hegee gudda gidenna. Ayssi layttay etaagee carkko wode gidiyo gishshawu banttawu lo''aatto hanoosona. Hagee aayetuus gelees eesuwan. Qeeri naati son tamaa bonqqoy lo''iyagaa bolli kushiya yeddana giidi boosona. Tamay xuuggiyogaa eti erokkona. Xuuggiyogaa eriya aayyiya kaakkaa, uffu, agga gaada na'aa guyye zaarawusu. Carkko wode gidiyo gishshawu naati lo''atto hanees. Intte gin woosa keettaa yiidi naata ekkidi yiite. Asawu siyeti? Naata waatite? Ekkidi yiite. Qeeri naati taakko yaana mala diggoppite Yesuusi yaagiis. Qeeri naati taakko yoona giis. Yesuusi asan tamaarissiyodekka yiida qeeri naati Yesuusa timirttiya siyenna bulaacees hageetutto utti gidi. Yaatiyogan Yesuusa erissiyo ashkkaratinne hara asati de'iyageeti qeeri naata huuphiya huuphiya kurkkumidi Hezeketii laa yaagidosona. Yaatiyogan Yesuusi qeeri naatukko simminne hageetu malati saluwa kawotettaa laattanawu doosona. Qeeri naati taakko yaanaagaa diggoppite. Qeeri naati ha''i waretti makkidi, ha''i qa issippe biidi ollan biyyiya kaa'oosona. Qime giyobaa erokkona. Issoy issuwa bolli lancce erokkona. Qimiya oyqqennaageeti, siiquwan simerettiyageeti saluwa kawotettaa laattana giiddi, hageetu malati saluwa kawotettaa laattana giis. Qeeri naati banttana ziqqi oottoosona. Wontta inttiyo googaatto. Bootta maayuwara baanaa bollan binne urqqaa bolli binne uttiigoosona, gonddorettiigoosona. Banttana ziqqi oottiyageeti, ziqqatettan simerettiyageeti o kawotettaa laattana? Xoossaa kawotettaa laattana giis. Qeeri naata ekkidi yiite. Kaayetoo qeeri naata, betelay ha''i goramssa naata guuran woosa keettaa yiiddi maayuwa yaa mayzzidi yooppite. Ta aawatoo, naatu kifiliyan zin''ida wodalla na'ay son diyagaa. I goochchi gullotti maayido birddilibisiya a bollan yaa gujjada yooppa, haa dafa qaarada ekkada ya woosa keettaa. Saraamoo daraamoo giyo issi iita xalahee dees. Say wonttiyode Woggaa galla woosa keettaa baana gi keeri aqida uraa bollan say wonttiyode 4 hare caana xiskkuwa ehinne qoliigiyagee. በመሰረቱ wodalla gidide, cima asa gideetii, qeeri naa gidideetii, Woggaa gallassi Yesuusi hayquwa xooni denddido galla. Yesuusi saluwa pude biidi baawaa ushachchan uttido galla. Yesuusi naa''anttuwa yaanawu dees gaada woosa keettiya amuwan naagiyo galla. Son xiskkiya uray Xoosso tawu harggiya ayssi immabeekkii giidi Xoossaa woossiya ura. Woggaa gallassiya woosa keettiya Yesuusi yaanawu dees ga naagiyo gallassa. Haggan intte eqqidi qiddaasiya qaddasissiyogaatto issi galla Yesuusi yiyogan issi woggaa gallassay doorettidaagee merinawu gorddettennan saluwa Debre Tsiyonen Yesuusi laaxaa gibirawu Kiristtaanetuura ba mushuratuura oyqqido keeruwawu nuna ekkidi geliigiyogan kareera de'iyageeti attiiganawu doosona. ስለዚህ Woggaa gallassun attoppite. Yiiddi qa qeeri naata ekkidi yiite. Ekkidi yiidi qa Godaa Yesuusa ashuwanne suuttaa naata mizite. Naatussi haniya qeeri naxaliyo shammidi, mayzzidi, naata bonchchuwan soo gelissidi, wontta asttamaaree odido qiddaasiya siraataa wogaa naagidi, Yesuusa ashuwanne suuttaa naata mizite. Yesuusa ashuwanne suuttaa miya naata iita sohuwan gayttiya daydanttay naatu bollan awu maati beenna. Tamaariya naatuyyo kahay dooyettidaagaa gidees. Woosa keettaa erawukka, karen tamaariyo fiiziksiyawu, kemisttiriyawu, bayoloojiyawukka naatu kahay dooyettidaagaa gidees. Ayssi? Yesuusa ashuwanne Yesuusa suuttaa maatafay a bollan wodhdhido uraa bolli tuna ayyaanay shiiqanawu danddayenna. Iita ayyaanay shiiqanawu danddayenna. Woosa keettaa naatettan ehenna eqqidonnay huuphiya qanxxissiiddi baalatoola qanxxissees. Huuphiya ciirissiiddi bazzuwan eqqida guuganttaa agunttaa malatiya huuphiya dichchees. Woosa keettaa ne eheennan wottaagada son loytta wottaa wotta makkada woggariyo kiya keechchidaaro ekkada yiyo na'iya bana tiyoy qalamiyana, ne odiyobaa siyukku, a gixxana giyoy sure, woosa keettaa biyogaappe o durssawu biyogee lo'ees. Naatettan doommidi woosa keettaa intte naata ekkidi yiite. Xoossay qassi koyiyo layttay qiraare layttaa gidenna, ayfiya koyees. Intte yaynnidi soo xeesido imattaayyo ushshaappe qiraariya aatteetiiyye ayfiya aatteetii? Asay tanaara deetii? Aybaa aatteetii? Ayfiya aatteettees. Nu de'uwappekka ayfiya ooni ekko? Ane ta de'uwappe ayfiya tana medhdhida ta Goday ekko giya dere. Galatay bonchchoy Xoossaayyo gido. Ayfiya yelagatettaa laytta, የጉብዝና ወራት፣ የልጅነት ወራት ለአምላካችሁ ለእግዚአብሔር ሰው። Intte Godawu, intte Xoossawu, intte layttaappe ayfiya Xoossawu yarshshite. Woni cimiichchida ura yawu. Ay nu soo aayyiya layttay 60 matoora ta sure gixxa giyakko gixxanawu day Xoossi ero. Huuphen ta aybakko sikkada huuphiya adussarkkii giyakko ay nu soo aayyiya itiya adussanawu day. Ay daannay kasaraa oyqqidi, ciraa oyqqidi, kofiya wottidi biyagee baalatoola qanxxetta giyakko qanxxettanawu dii Xoosso. Asi nagaraa oottiyoykka aggiyoykka yelagatettaa layttaana. Yelagatettaa layttaa intte layttaappe ayfiya Xoossawu yarshshite. Cimida asay qassi Xoossay inttiyo immido cimatettan Godaa Yesuusa ashuwanne suuttaa ekkite. Godaa Yesuusa ashuwanne suuttaa ekkiyogee layttaa adussees. Ashuwanne suuttaa ekkaydda zal''anawu danddayaasa tuman. Daannatettan oottanawu danddayaasa tuman. Goyanawu danddayaasa tuman. Machchiya ba azinaara, azinay ba machcheera inddaa alggaa giidi daanawu danddayees wogaa naagidi. Godaa Yesuusa ashuwakkonne suuttaakko haayite. Ta ashuwa miidaagawu, ta suuttaa uyidaagawu aybay dees? Aybay dees? De'oy dees. Ta aara days, i tanaara dees. La ayba lo''iya qaalee! Ta oonaara days? Aara days. I qassi oonaara dees? I hayqqiyabaa gidikkokka hayquwappe ta waatana? Denttana. Naa"antto bonchchuwan ta yiyo galla, biittiya ba genttido hadaraa zaariyo gallassan, awaappe laappun kushiya poo'idi denddana, ushachcha baggaara eqqana. Inttenoo anjjettidaageetoo, ha sa'ai merettoosappe doommidi, inttiyo giigida saluwaa kawotettaa laattanau haayite yaagiya cenggurssaa sissana Godai. Taayitoo, layttan inttena Xoossay bonchchidoogeetoo, intte naata keettaawaayyo immidi bollotiyo geetettidaageetoo, intte na'aayyo machchiyo haa ekkidaageetoo, layttan inttena Xoossay bonchchidoogeetoo, Godaa Yesuusa ashuwakko suuttaakko haayite. Layttay 70 gakkin, 80 gakkin, Xoossoo tawu missa laytta imma gaada woossiya ta aawawu woossoppa. 80 layttaa nena Goday de'uwan wottiichchin, 70 layttaa Goday nena de'uwan wottiichchin, hara missa laytta imma gaada ayssi woossay? Gelaagikkii missaa? Atotettaa gallassay hachcha, hachchappekka ayde? Ha-a. 80 laytta daanawu nena Xoossay wottiichchin, nenaagaa daana gaada missa laytta haraa imma ga woossay? Ne layttaa Xoossay nena immin, eraydda xalan erennan balan oottido nagarawu haaya! Qeesiyawu paaxa, qeesiyaa markka ootta, saluwaa Xoossaa pirddiya daanna oottada oda. Nenanne sheniyan mootettiya mootanchcha oottada oda. Maariya Xoossay ne atto ga giidoogaa atto gaana Pheexiroosayyo yaagidaagee, ne san nena Xoossay birshsho yaagidoogaa saluwan ta birshshana, ne san qachchiyoogaa saluwan ta qachchana yaagidi saluwaa qulppiyaa Pheexiroosa baggaara qeesetuyyo immida Xoossay, nu nagaraa atto giyaagee, nuna meeccidi ooratta kessiyaagee, nunatettaa laammiyaagee, qotettida shombboquwaa menttennaagee, eexxi wuridi wurssettan cuwattiya xwaafiyaa kiriyaa ba tohuwan niqiichchidi toissennaagee, Ahizaabe ubbay an hidoota wottiyoogee, asa ooraxissiya Xoossay siiqiyaagee nunaara diideennee? Ane tana siiqiya Xoossay tanaara de'ees giya deree galatay bonchchoy ayyo gido. Nunaara de'ees. Kaayekketii, xaliya Xoossaa ashuwaa meekketii, Xoossaa suuttaa uyekketii. Yiiddi intte naata ekkidi yeekketii. Yiidi woosa keettaa wogaa intte naati qannaaganaatto oottite. Gorgoriyoos geetettiya phaaphaasiyantti woygoosona giidetii? Woosa keettaa yiiddi intte qeeri naata inttenaara kushiyaa oyqqidi idimmidi, intte naxalaa macaraa oyttidi ekkidi yiite. Qeeri naati intte goynniyode goynuwaa tamaaroosona. Intte Xoossaa keettaa penggiyaa yeridi inttena qucciyode, Xoossaa keettaa penggiyaa etikka yeridi, Xoossaa keettaa godaa bochchidi bantta som''uwaa quccoosona. Inttena qeesee ixaanaa cuwan ulliyode, etakka ullees. Intte ashuwaa suuttaa miyode, etikka moosona, uyoosona. Hagaa eta karetta saleedan intte bootta chookkiyan xaafidoogee, intte hayqqiyaabaa gidikkonne, intte intte duussaa wurssidi Godaakko biikkonne, eta kahaappe, eta guuggiyaappe xayenna intte ammanuwan laattiya puutiyaa tokkeeta yaagidosona. Galatay bonchchoy Xoossaayyo gido. Gallassaa timirttiyakko simmana nu Goday nuna guutta daqiiqan aahuwan ba qaalaa tamaarissana mala shenee Xoossaa gido. Nuuni tamaarana nu timirttiyassi denddo qaalay diccite yaagiyagaa. Waanite? Ubbay haasayekketi. Waanite? እደጉ። አሜን አትሉ? እደጉ፣ diccite። Intte kessan, intte gelan Xoossay inttena dichcho. Intte Kiristtinnan inttena dichcho. Zal''iyaageeta Xoossay dichcho. Tamaariyaageeta Xoossay dichcho. Ha qaalaa nu demmiyoy Goday Yesuus Kiristtoosi kiittido kiitettida Geeshsha Phawuloosi Efesoona kataman de'iya Kiristtaanetussi xaafido kiitan shemppuwaa 4n payduwaa 15 bollan demmiyo de'o Xoossaa qaalaa. Ha qaalaa haasayidaagee nu ubbay akeekiyoogaatto Geeshsha Phawuloosa. Geeshsha Phawuloosayyo koyro sunttay Saa'uula geetettees. Yesuus Kiristtoosi hayquwa xooni denddi makkin 80 layttaa gam''idi Kiristtinnaakko yiida asa Phawuloosi. Koyro Kiristtaaneta yedettiya asa Phawuloosi. Koyro Kiristtaaneta iiggiya asa Phawuloosi. Roomaa kawotettaappenne xaafti Parisaawetuppe Kiristtaaneta wora, iigga, qachcha, xorggonna yaagiya dabddaabbiya xaafissi ekkidi, Kiristtaaneti gelosaa gelidi, Kiristtaaneti kiyosaa kiyidi, Kiristtaaneta yedettiyanne un''ettiya asa. Kiristtaanetu bollan metoy yaanaatto gallassan gallassan Kiristtaaneta iiggiya asa. Ba meezetidoogaatto Kiristtaaneta iigganawu Hawaaretu Oosuwa shemppuwa uddufunan I biyode, Xoossay wolqqaama wolqqanttan Damasqqo geetettiya sohuwan A bolli wodhdhidi, A ayfiya qooqissidi, 3 gallassaanne 3 qammaa asi A kushiya oyqqi kaaletettanaatto oottidi, Qeesiyaa Anaaniyayyo qassi biidi, Kase inttena yedettiyagaa wozanaa ta zaaraas. Kase inttena yedettiiddi gam''idoogaatto ha''i qai ta sunttaa gishshau, inttenaara yedetettiyagaa gidanau de'ees. Ba shemppuwan naasettidi, ta Xoossatettaa markkattiyagaa gidanau de'ees. I inttekko yiyode, i neekko yiyode, a meeccada ekkappe attin, shenetoppa yaagidi. Ooratta maachchaayyo ooratta maachchaa qaalaa tookkanaatto doorettida iqa oottidi, xuma sa'aayyo poo'o gidana mala Xoossay dooridi, gayttido wodiyan ha wolqqanttan ta bolli wodhdhidaagee ne oonee gin, ne yedettiyo Yesuusa tana yaagidi. I yedettiyo Kiristtaanetuura Yesuusi de'iyo gishshawu, Kiristtaaneta yedettiya Phawuloosawu qonccidi, Ne yedettiyo tana Kiristtoosa. Hagaappe sinttawu caddiya birataa yedhdhiyabaa gidikko, aayye'ana niyo ziire gidana. Hachchippe sinttawu ne tawu dummatida asa yaagidi Xoossay koyro Saa'oola Phawuloosa giidi haa bawu doori ekkiis. Koyro A oonatettaa laammiis. Hegaappe simmidi Yesuusa sunttaa gishshawu markkattiyagaa gidiis Phawuloosi. I biron Kiristtinnaakko yiido wodiyan Kiristtaanetukko yiyode, laa hagee nuna kase yedettiyagaa gidennee giidi daroti A mokki ekkanawu yayyidosona. Shin Xoossaa xillo ayyaanay A beegottin, Ta ishenttoo, sa'i kaseegaa gidenna. Sa'i laamettiis, ta inttenaara yedetettanawu hagaappe sinttawu giiga uttaas. Ta yedettiyo Yesuusi tana siiquwan omooddi ekkiis. Ta gooddiyo Yesuusi siiquwan tana baakko zaariis. Guuttaa xundduqi bessidi, 3 gallassaa 3 qammaa ta ayfiya qooqissidi, qeesiyaa Anaaniyakko ya ta xammaqettin, ta ayfiyaappe poqo malay goggi goggi wodhdhin, ta ayfee poo'in, hagaappe sinttawu Yesuusa poo'uwa ta markkattana gaada Yesuusawu dummatida asata yaagidi, Iisiya biittaa ba tohuwan heezzuto yuuyidi yuuyidi biidosan biidosan nu awantti Abbaa Melaaku Wolaytta yuuyidi yedhdhidosan yedhdhidosan woosa keettaa anjjidi tokkoogaatto Iisiya biittan woosa keettaa tokkidi Ooratta Maachchan de'iya 27 maxaafaappe 14 kiitaa xaafidi Wurssettan ba mushurraa Yesuusayyo, Iyyesuusi hayquwan a wozidoogaatto, Iyyesuusa hayquwan baagan bonchchidi, Roomaa gutaran dere ubbay shiiqidosan, Iyyesuusi Xoossana Xoossa gidiyoogaa kadda. Yesuusi hayqqidi hayquwaa xooni denddiis yaagada ne markkattada tamaarissada omooddido asaa muliyaa laala. Laalennabaa gidikko nena nu worana yaagin, Tau ba de'uwaa aatti immida Yesuusa ta kaddanau danddayikke, tana wori bayite yaagidi, qooriyaa baagaa qara mashshan hashachchi ootti qanxxin qanxxettidi, ba hayquwan Yesuusa bonchchida, Yesuusa kawoyida geeshsha asa, Geeshsha Phawuloosa. Ha Geeshsha Phawuloosi xaafido 14 kiitaappe Efesoona kataman de'iya tanattonne inttenatto Kiristtoosa ammaniyaageetuyyo ashuwanne suuttaa. Miidaageetuyyo, uyidaageetuyyo atotettaa gallassawu 36 bollaa billitiyan geeshsha meerooniya zaytiyan attamettidaageetuyyo geeshshatuura xoonidaageetuura issippetettay de'iyoogeetuyyo sa'an de'iiddi saluwaabaa minjjiyaageetuyyo nabetu baasuwan hawaaretu baasuwan toketti eqqidaageetuyyo zooziya huuphe shuchchay Xoossaana Mayraamina yaagidi ammaniyaageetuyyo xaafido kiitaani intteyyo ubban Yesuusakko diccite yaagiis. Intteyyo ubban ookko diccite? Yesuusakko diccite. Intte qeeri na'atto dumma dumma worddo timirttee, dumma dumma makkalatettay yiyoode ganddigaari ganddigaaridi kunddidi intte guye gaanawu koshshenna. Hagaappe sinttawu intte yoho ubban bonchcho Godaa Yesuusakko diccite yaagiis. Bonchcho Godaa Yesuusakko waanite? Diccite. Ane Yesuusa tana neekko dichcha giite. Cenggurssaa xoqqu oottidi ane Yesuusa tana neekko dichcha giite ane. Laame hagee dichchi laame. Issi gallassan oosettidi kumidabay hasan de'enna. Intte kuwaa garssan uttido mittay issi gallassan hagaatto kuwaa immibeenna. Hagee nu hagan gelidi Xoossaa woossiyo, Xoossawu a garssan goynniyo, qiddaasiya qaddasissiyo keettay issi galla hagaatto puulattibeenna. Issi galla xuuqqidi maanawu gakkiya shume. Yelettosaara asa dukkanawu inxxarssaa baagaa denttiigiyay shooshsha mala. Harabay ubbay qassi giidi dicci diccidi dicci diccidi laamiya yees. Dichcha giyoogee lo''o laamiya giyoogaa። ማደግ ማለት መልካም ለውጥ ማለት ነው። Na'aa yelida aayyiya na'ay baagee diccana mala koyawusu. Koyro idimmanawu danddayenna na'ay galee danddayennaagaa kaafissada aayyiya idimmiyo na'ay 3 agina heeraa gakkiiddi galee danddayiigees naagee. 4 agina heeraa gakkiyode kiyuwan idimmin utti bayees na'ay. Aginay 6naappe 7 gakkiyode enccurssin na'ay barkka uttiyoogaa doommiigees. Laamiya. Aginay 8 9 gakkiyode enccurssi baynnan coo uttiigees. Hegaappe qa zuummanawu warettiyoogaa doommees. Zuummiyoogaappe qa barkka warettidi aayyiya kushiya oyttin eqqiyoogaa doommees. Layttay issuwaappe aadhdhiyode aayyiya daadde daadde tuchchu gaada na'aa hemetissuwaa doommiyode guuttaa hemettiyoogaa doommees. Biiddi wolqqay ixxin ogiyan ixxiyoogan yeekkinne sodhdhu ginne guye utti bayees. Aayyiya qa qarettiyara ya idimmada na'aa denttawusu. Layttay issi layttanne bagga gakkiyode na'ay wontta tohoy yedhdhanawu ganddigaariyoogaa agginne tishissi yedhdhiyoogaa doommiigees. Laamiya. Dichcha giyoogee lo''o laamiya giyoogaa. Ane qoppite, qeeri na'aa yelida aayyiya na'ay 4 agina gakkinkka, 5 agina gakkinkka, laytta gakkinkka ha wontta biron yelettidosaara de'iya gacino na'a gididi uttiigiyakko aayeyyo aybi siyettanee? Hegaappe ooni ashsho geetii? Xoossay ashsho. Alamiyan Giines Buuk giyo maxaafay dees. Dummatidabaa mazaggabiyo maxaafay dees. Ha maxaafan mazaggabettana giidi paranjjatuppe baggay pooqiyaara kunddidi hayqqiyaagee dees. Meretan dumma gididabay ha maxaafan xaafettees. Ameerikan Florida geetettiya biittan layttay 19 gakkin aayee kiyuwan gacino na'atto de'iya na'iya dawusu. Layttay woysaa gakkin? 19. Gin a ha''ikka aayee kiyuwan ayba day? Gacino dawusu. Hagaa mala iitaappe ooni ashsho? Xoossay ashsho. Dichchi baynnaagaa. Asa na'ay kinddiichcho gidenna diccanaatto Xoossay koyiis. Hagee ashuwagaa. Tamaare soo gelees issi uray. Keejiyan pidaliya qoodees. Koyro darajaa wurssees, naa'antto darajaa wurssees, wuxeetiya ehees, yunivershshiya gelees, kolleejiya gelees. Digiriyaa dippiloomaa caanidi kiyees. Dichchee dichcha gidennee? Dichcha. Tamaariya naata haykka Xoossay dichcho. Goyiyaagee qassi kattaa zerees. Zerido kattay mokkees. Mokki makkida kattay qassi i diccees, ciiyyees, ayfees. Goshshanchchay ba warettidoogaa ayfiya wurssettan gootaran shiishshees. Heede ufayttees. Ayfee yiyoy dichchaappe simmiina. Ha sa'an de'iya aybikka laamenne dichchaa wuxxeeta. Ayfee wurssettan laamiyanne dichchaa yees. Ane haa zaaridi qassi nu ayyaanaa de'uwakko ehoos hagaa. Nu ammaniyo Goday nu gishshawu ba shemppuwa aatti immidaagee, nuna hayqoy gakkanaashin siiqidaagee, ciimma siiquwa nuna dosidaagee, masqqaliya nu gishshawu irxxa Liitosxiraaneppe Qeraaniyo gakkanawu tookkidaagee, kiitanchchatuyyo poo'o kallachchaa, xoonida geeshshatuyyo worqqa kallachchaa daagiyagee, nu gishshawu aguntta kallachchaa goxxidi pe'idaagee, nu gishshawu hayqqidaagee, ba shemppuwa nu gishshawu aatti immidaagee, nu ammaniyo nu Goday Yesuusi, Xoossaa Aaway, Xoossaa Na'ay, Xoossaa Geeshsha Ayyaanay, nu Kiristtaane gidido, ayyaanaa imotaa ekkido, Godaa ashuwa miido, Godaa suuttaa uyido, Qibaa Meerooniyan tisttettido gallassaappe doommidi nu diccana mala Xoossay koyees. Nu ayyaanaa de'uwan diccana mala Xoossay koyees. Ane akeekite Kiristtaanetoo, ta ta ayyaanaa de'uwan diccaydda diyanaayye wottosan diyanaa giidi ane akeekite. Intte duussaa ane issi daqiiqaa intte kanttidi yiido Kiristtinnaa layttan layttan laamiyaa ehiidenaayye ta diyoosan diyanaa giyaagaa ane akeekite. Zillaytti zigiriya uray ha layttikka zigirikko ba diyoosan dees. Zillaytti wuuqqiya uray ha layttikka wuuqqikko ba diyoosan dees. Zillaytti qanggiya uray ha layttikka qanggikko ba diyoosan dees. Zillaytti Godaa Yesuusa ashuwakko suuttaakko shiiqibeenna uray ha layttikka shiiqennabaa gidikko ba diyoosan dees. Zillaytti likkiyappe aatti uyidi yeda de'uwa diya uray ha layttikka likkiyappe aatti uyidi yeda de'uwa diikko diccibeenna ba diyoosan dees. Zillaytti ba de'uwan ba ashuwan Xoossaa kawoyibeenna uray ha''ikka ba ashuwan ba shemppuwan Xoossaa kawoyibeennabaa gidikko diccibeenna ha''ikka ba diyoosan dees. La nu nu Godaa Yesuusa ammaniyo ammanuwan nu de'uwan diccennaatto nu diyoosan daanaatto oottiya iita ayyaanaa nuuppe ooni haasso? Ane Xoossoo tana Yesuusakko dichcha giite ane. Ane akeekite intte kanttidosa ubbaa። ይሄ ማጠቃለያ ትምህርታችን ስለሆነ ነው ይህን ሀሳብ ያነሳሁት። ጉባኤ ሲዘጋጅ ለሁለት ዓላማ ነው። Godaa Yesuusa galchchay, Xoossaa galchchay hagaappe shiiqiyoy naa''u hoolliyaassa. Koyruwan, imettiya timirttiyaa siyidi baaso ammanuwaa timirttiyaa tamaaridi ammanuwan minnanaassa. Naa''anttuwan qassi ammanuwan minnida uray mittay mal''iyoogee erettiyoy ayfiyana gidiyoogaatto lo''o ayfiyaa ayfanaadaana. Lo''o oosuwaa oottanaadaana. Yesuusi Hosaanaa gallassan bonchchuwan ajaban Yerusalaame maqidasiyaa hareenne haree maree bollan utti geli makkidi, Biitaaniyaa kiyi aqidi guuran Yesuusa shuushee oyqqin, Katta maana yaagidi, balase geetettiya issi mittiyaa de'iyaarippe ayfe demmanddinaashsha giidi balase mitteekko biis. Oyddu zooziyaa aadhdhi yuuyidi xeellin, balasiyaa ayfe immiyo wode gidenna gishshawu ayfe demmana danddayibeenna. Ayfe demmibeenna gishshawu, merinawu nenan ayfee beettoppo yaagidi qanggiis. Wonttetta erissiyo ashkkaratuura he balasee achchaara kanttiyode, balasiyaa melidaaro hawaareti be'idi, Godawu Yesuusa, ne zino qanggido balasiya melaychchaasutennee yaagidosona. Ayfee baynna uray, ba Kiristtinnan diccenna uray, ba diyoosan uttiigida uray, imettida makiliitiya moogida uray, bawu attidi haraa ashshibeenna uray, bawu geeyidi haray geeyanaatto gaaso gidibeenna uray, bawu anjjettidi haray anjjettennaatto gaaso gidibeenna uray Yesuusi yiyo gallassan yeellaa maayidi denddanawu dees. Intte Kiristtinnan diccite Kiristtiyaaneti. Maxaafay intte lo"o oosuwaa be'idi Xoossa eriya inttenaara issippe Godaa issi maqidasiyan goynniya Kiristtiyaaneta gidennan Xoossa erenna mittawu, shuchchawu, shaafawu, ambbawu yarshshiyaageeti shareechchotikka saluwan de'iya Xoossaa bonchchana mala intte lo"o oosuwaa poo'oy dere ubbaa sinttan poo'o yaagiis. Ane ta lo"o oosoy Xoossaa sinttan poo'o giya dere. Ane kushiyaa xoqqu oottidi hagee Xoossaa Taabootaa sinttan beettees. Ta de'uwan, ta gelan, ta kessan, ta lo"o oosoy tanaara ammaniya Kiristtiyaaniyaa achchan gidennan haraara ubbay, Siriyan de'iyaagaara ubbay, laa ammanikko Orttodoksiyaa egere malay ammano, tumaa haasayiyaagee, tumaa markkattiyaagee, doonaappe xillobay kiyiyoogee, likkiyan miidi likkiyan uyidi de'iyaagee, laa a malay ammano, a Xoossay galatetto gaana mala lo"o oosoy taagee deriya sinttan poo'o giya dere. Ane galatay bonchchoy Xoossaayyo gido. Poo'o de'uwaa de'ite Kiristtiyaanetoo, baakkaachchu. Yelagatoo, intte de'uwan poo'o de'uwaa de'ite. Ta michchee, ne de'uwan poo'o de'uwaa da. Ta ishawu, ne de'uwan poo'o de'uwaa da. Yesuusakko dicciyaageeta gidite geeshshatettan. Yesuusakko dicciyaageeta gidite ammanuwan. Yesuusakko dicciyaageeta gidite Xoossaa qaalaa siyiyoogan. Aybii neenu diccanay? Geeshshatettan diccana koshshees. Nu de'uwaa Xoossawu injjeyiyoogan. Nu maqidasiyaa Xoossawu injjeyiyoogan. Xoossay mereta ubbaa medhdhiiddi hana giidi medhdhiis. Kiitanchchaakka Xoossay baynnasaappe diyosawu ehiis. Co''atettan, ba armmumo. Eta allaalliya qonccissanawu nu woosa keettaa eranchchati carkkuwappenne tamaappe kiitanchchata merettidosona goosonappe attin, kiitanchchati baynnasaappe diyosaa yiidosona. Co"u giidi Xoossay hagaa ubbaa medhdhiis. Asa na'aa medhdhanawu Xoossay qoppido wodiyan, heezzatettan issotettan de'iya Xoossay halchchido wodiyan hagaattuwan yaagidi haasayiis, Asa na'aa nu meranne nu leemisuwan medhdhoos yaagiis. Nu meranne nu leemisuwan waatoos? Medhdhoos. Ta ishawu, ne Xoossaa malataasa. Ta michchee, ne Xoossaa malataasa. Aybin Xoossaa malatay? Xoossay arssaara arssa, karettaara karetta, qazazzaara qazazza, timppaara timppa giyoogaa gidenna. Gambbeellaara Xoossay xuma ochchollo giyoogaa gidenna. Paranjjaara Xoossay arssa walqqaqqa giyoogaa gidenna. Asa naa garssan Xoossay bana malatiyaabaa wottiis. Xoossay merinawu de'ees. Nu garssan merinawu diya shemppoy de'ees. Nu garssan merinawu diya aybay de'ees? Asawu siyetiishsha? Nu garssan merinawu diya aybay de'ees? Shemppoy de'ees. Si'ooliyankka ne merinawu daanawu daasa, sa'ay ixxi iitikko gannatiyankka merinawu daanawu daasa. Si'ooliyawu nu qaaday gidenna mala tana inttena oonee maaddii? Zalaalemawi ነው ሰው Hagee si'ooliyaa tama giyoogee በመሰረቱ tamay intte son be'iyoode ay gooba mittanne yeggite no'ayiiddi dippi oottinne waati wurssinne wurssettan aybay kiyii? Bidinttay kiyees gidennee? Si'ooliyaa tamay hegaa mala gidenna. Xuuggidi bidintta kessidi Hinddeti asaa anhaa xuuggikko issi saate gidiyaagaa cuwattinne wuriigees. Si'ooliyaa tamay hegaatto no'ay minne wurssiigiyaagaa giyoogaa gidenna. Xoossaa kehatettay, Xoossaa anjjoy baynna merinawu tamay xuuggiiddi de'iyoosa. Xumay yaa gelanawu dooya shin haa kiyanawu gordda gididosa. Guxunee xiskkennasaa, achchay garccettiyoosaa. Asa na'ay ubbay ayyee ana la hagaa nagara giyoobaa laaccennan oottennan attarkkinaa yaagidi bawu bawu zilaaliyoosa. Merinawu hegan asi qaxxayettanawu dees nagaraa oottidaagee. Geeshshatikka qassi bantta mushurraa Yesuusa naagiyoogaa ekkidi, mushurraa bullachchaaway eta Yesuusi yiyoogan ushachcha baggan poo'iiddi denddidaageeta Xiyoone deriyan laaxaa gibirawu Yesuusi galataa miyoosaa, galataa uyiyoosaa, kiitanchchatutto daafuri baynnasaa, yaa xeellin ayfiyaa haa caddiya bootta muqaqe maayuwaa mayzzidi, worqqa kallachchaa huuphiyan goxissidi, xoono malaataa zambbaa tarshshidoogaa oyttidi, ammanuwaa nuuyyo kase odida gal''a maachchaa hiraaganchchati sinttan, Abrahaame doy, Yaaqooba doy, Yisaaqa doy sinttan, Muse doy, Iyyaasu doy sinttan, mishiraachchuwaa qaalaa odida 12 erissiyo ashkkarati, 72 ardditeti sinttan Yesuusa miyyiyan eqqin, nu eta kaallidi ammanuwan naagidaageeti, geeshshatettan diidaageeti a kawotettaa gelanawu deettees. Tana inttena hegawu gatto nu Goday. Kiristtaaneta hegee naagees. Ammanuwan hegaa naaga ta ishawu, ammanuwan naaga ta michchee neegaa. Ammanuwaa oosuwara loyttidi oyqqite. Yesuusi intte betee balgguwan gidenna mala naagettite yaagiis። ስደታችሁ በክረምት እንዳይሆን ተጠንቀቁ። በክረምት እንጨት እንዴት ነው? እጽዋት እንዴት ነው የሚሆኑት? Balgguwan intte gaden de'iya afkaadoy ayfe immii? Odekketi ayfe immii? Manggoy immii? Tukkee ayfe immii? Balgguwan mitta ubbay ayba tookkidi eqqii? Haytta xalliyo tookkidi yenkkereri eqqiigees. Ammanoy dees gaada neeni isoogaa penggiya menaafiqiya diqqaa gaccayaydda nega ammanuwaa tuman daydda oosoy baynnan coo diikko nebaakka ta erikke. Ammanuwa oosuwara gatta oyqqa. Kiristtaane gida uttada yelagawu, Yesuusa ta ammanays. Ta ammaniyoy masqqaliyan tawu kaqettida Yesuusa gaada ne qooriyan Yesuusa sabbakiya masqqaliya qachchada ne caate coommiyagaa, likkeppe aatta uyiyagaa gidikko Yesuusi nena erenna. Ezgga siya. Yan han neeni hassa hassa yelanagaa dawutta ekkiyagaa gidikko Yesuusi nena erenna. Sooppe giyaa yaydda, sitti ga yaada giyaappe soo baydda oyddaa yedhdhaydda biyagaa gidikko Yesuusi nena erenna. Loytta siya. Ne yelagatettaa layttan ta michchee, niyo Xoossay immido meran ne Xoossaa Yesuusa bonchchennaaro ne ashuwan gidikko Yesuusi nena erenna. Saluwaa kawotettaa laattanawu de'iyaageeti banttanatettaa Xoossawu haarissidaageeta. Mal''ishin uyiiddi aggiigidaageeta. Wolqqay de'ishin bantta wolqqaa Xoossawu haarissidaageeta. Wolqqi xayiina gidennattenne iitabaa oottanawu aggee wolqqay diishin wolqqaa immida ooyyo haarettidi? Xoossawu haarettidi. Xoossawu haarettidi. Tiray diyo gishshawu biyagaa yiyagaa ogiyan sugaydda hemettaasa gidikkii? Ane nena payya harggee 15 gallassaa gonddorssin hegaappe sinttan ne tiraa be'ana. Meray lo''ido gishshawu nagara muliya oottanawu xeesaydda be'aasa. Meray aadhdhees. Bollaa qottay lo''iyagee aadhdhees. Hagee ubbay aadhdhees. Aadhdhennay gin o bonchcho xalaalee? Xoossaa bonchcho. Ha, ta michchee, intte soo aayyiyaakko neeppe meran kase lo''awusu. Nena yelada, ne gishshawu waagaa qanxxada, aquwawu, de'uwawu, garawu, gezziyawu waagaa qanxxada, hegaa na'atetta meray lo''iyagaa kasada dawusu. Meray aadhdhanawu de'ees. Ta ishawu siya gaabiya, daannaa gacoyagee giddo luhettidaagee xuman yedho xaasaa malatidaagaa gacuwa asi yedhdhibeenna. Meray aadhdhees. Ha cima asay guutta layttay biido asay ziqqi ziqqi gees. Biittay xeesiiddi dees, taakko yaanawu daasa. Aynne ba naawa awanne baakka. Yaano baasa gadi, zaliyo baasa gadi, taakko yaanawu daasa. Yaanawu dees, oonne attenna. Gin ne diyo layttan ne de'uwan ooni kawote? Ane ta ashuwan Yesuusi kawoto giya asa. ክርስቲያኔ እኮ ha ክርስቶስ ፔኖ ፔኖት የጋ እናንተ ለዓለም የክርስቶስ መዓዛ ሽቶዎች ናችሁ ይላል ቅዱስ ጳውሎስ። Tonggu giya Kiristtoosa peenuwaa intte ha sa'aayyo peenotiyaageeta. Ooshshay de'iyoosan intte sigaa peenotiyaageeta, morkkee de'iyoosan issippetettaa peenotiyaageeta. Shaahotay de'iyoosan issippetettaa sawuwa tonggu giyaageeta intte. Saroy baynnasan saruwaa sawuwa tonggu giyaageeta intte. Pe attin ooshsha bolli ooshsha gujjiyaageeta gidekketa. Bashshaa bolli bashsha gujjiyaageeta gidekketa። ክርስቲያን ለዚች ዓለም መፍትሄ ሰጪ፣ መፍትሄ አመንጪ ነው እንጂ ለዓለም ሌላ ችግር፣ ሌላ ሸክም አይደለም። ክርስቲያን ግን ብዙዎቻችን ዛሬ ለዓለም ሸክም ሆነናል። ከኛ ክፋት፣ ከኛ ጥፋት የተነሳ ምንም የማያውቁ ሕፃናት ሁሉ እየተጎዱ ነው። ከኛ በደል፣ ከኛ ርኩሰት የተነሳ እግዚአብሔር ምድሪቱን በቅጣት በትር እየመታ ነው። Nu balaappe, nu mooruwaappe denddaagan aybanne erenna qeeri naata, aybanne erenna do'aa, mehiya, kattaa Xoossay nu bollan coo denttido gatumaa wottaaganaappe giidi zaari zaaridi nuuyyo diyabaa bollan coo wottiiddi de'ees። ክርስቲያኔ ha sa'aayyo lo"o hidootaa woykko lo"o mafte koyiyaaba። ክርስቲያኔ ha sa'aayyo injjebaa ehiyaagaa attin sa'awu tooho gidiyaagaa gidenna። Ay nu daroti sa'aakko biinne sa'aa malati geettees። Haatta duuqqanawu biidi yan maashigeettee maxineppe attin ክርስቲያኔ haatta duuqqanawu biidi yan maashige attenna። ክርስቲያኔቱ akeekite. Ta de'oy ay malatii? Ta oonaara diyanaa? Tumu ta de'uwan, ta tuussan, ta kaaran, ta ashuwan, ta shemppuwan ta ammaniyo Yesuusi Aaway, Na'ay, Xillo Ayyaanay issi Xoossay kawotideeyye coo mela de'uwaa de'iyaanaa giyaagaa qoppite። ሕይወታችሁን ለእግዚአብሔር ስጡ። Intte de'uwaa Xoossawu immite። La qohanee nuna? Nuuyyo de'o immida Xoossawu nu nu de'uwaa zaari yarshshikko nuna qohanee? Qohenna. Intte de'uwan Xoossay bonchchetto። Intte Kiristtinnaa gishshawu giidi aybanne aggibayite። Intte ammaniyo Godaa gishshawu giidi nagaraa lagite። Oottiyoobaakka qa intte Godaa gishshawu giidi oottite። ሐዋርያው ጌሻ ጳውሎስ ወይገስ ሂደት ለኔ ረብ የነበረውን ሁሉ ስለ ክርስቶስ እተዋለሁ ይላል። Taassi go"a gidiyaabaa, tana maaddiyaabaa ubbaa taani ta Godaa Kiristtoosa gishshawu agga bayays. He aggido ubbaakka qassi naa"antto dendduwan demmanawu days yaagees። ፊልጵስዩስ kiitaan 3:7 bollan ለእኔ ረብ የነበረውን ሁሉ ስለ ክርስቶስ እንደ ጉድፍ እቆጥረዋለሁ። Ubba coo coo agga bayays geennattenne እንደ ጉድፍ ቆሻሻቶ agga bayays። Appe ekkana gaada, an beettana gaada. Ta mushuray Yesuusi yiyoode bullachchaa baanawu geeshsha maayuwaa maayida geela'eetto. Bullachchaaway yiyo galla ba lagge miizetuura tisttettada bootta beeluwaa noskku giyaagaa maayada, bootta kaabbaa shorru giyaagaa maayada ba mushuraa ekkanawu giiga uttida geela'eetto. Ta Godaa Yesuusa mokkanawu taani tana maaddiyaabaa, ashuwan xeelliyoode maaddiyaabaa, gin shemppuwan xeelliyoode tana qohiyaabaa ubbaa urqqabaatto taani agga bayays yaagees። Ashuwan xeelliyoode maaddiyaabaa. Hay darotoo nagara gidiyaabay nuna gin asho ayfiyan xeelliyoode lo"iyaabay, maaddiyaabay darobay de'ees. Asho ayfiyan xeelliyoode. Hagawu issi leemisuwaa ta inttiyo immana. Issi uray gubbuwaa ekkees. Gubbuwaa ekkidi biraa loytti shiishshiyoogee ashuwaa ayfiyaa maaddii qohii? Qohiiyye? Maaddees asho ayfiyaa. Ushshaa loytti uyidi moqqu giidi hiniira yiya heezzu uray usuppuna malatin biyoode ashuwaa ayfiyaa moqqu gi lo'ees. Ushshaa uyiyoodekko asay naa"u uray oydda gididi beettiyoogaa doommiigees. Asay siyeetiisha? Hagaa heeran maamuro ushshawu yaasiba. Ta nuugaa heeraa gaadees. Aybee inttena miichchidaagaa gillidoogaa keessa. Hay hagaa heeran de'enna. Ezggisite. Issitoo ola meedan de'iyode issi asiraalaqay dees. Asiraalaqay de'iyagee say wonttiyode biidi oyddiyo huuphiyo shoy de'ees. Oyddiyo shoy yiidi ooso keettan tafali giidi gelees. Yaatiyagaa koloneelee halaafee xeesidi oto asiraalaqa ne ne sine ምግባሪያ giigissaa hagaa uyiyoogaa aggaa ne uyiyoogaa ne moqqu gaada coo tafalattiyoogaa aggiyakko ne hannontte shaalaqa gidanattennee yaagiis. Yaati hay koloneeliyawu ne erabeennabay dees. Ta uyiyode tawu shaalaqa kiyidabaa malatees yaagiis. Uyiyode ayba kiyidabaa malatees. Aayye kiyade awuppe kiyade. Ay hegaa mala duussaa de'oppite. Intte de'uwan Xoossaa bonchchite. Intte de'uwan Xoossaa bonchchite. I ba መሰረቱ ሰሆነ issibaa ta inttenaara zorettays. Ushshay qohiiyye maaddii? Amuru maykiyawu dooyye ziqi oota. Qohiiyye maaddii asawu? Goyen oonakko cayeessana hayni odiyoobay xayin ne odanawu yaadi hachchi gees. Aybin qohees giidetii? በመሰረቱ hagee ushsha giyoogee sayinsee woygees giidetii? Issi ura bollan alkoolee daanawu koshshees giigees. Alkoolee ma makkada neeni miido kattay ne bollan walahettana mala uyiyaabaa gidikko bollawu xale gidees. Ayya hinno ashshu odikkii ta aayyiyo menttana gees hegaa. Aayyiyo ne mentta makkiyoogaa nena iqa kinchchi ootti gees. Mentto xalla gidenna. Ezggada siya. ግን hay ushshaa uyiyoogee nagaree aggiyoogee qa geeshshatettee giya palamaakko biyode uyiyoogeekka nagara gidenna aggiyoogeekka geeshshatetta gidenna. Siyeeti asay ubbay uyiyoogeekka ayba gidenna aggiyoogeekka ayba gidenna geeshshatetta gidenna. Ay ushshaa uyenna asay ushshaa uyikke giya daro asay asaa suuttaa uyiiddi pe'ees. Zigiriiddi pe'ees. Yo'uwaa tobbiiddi maqqiiddi egela xayssana xayikko giiddi pe'ees. Aggaas timirtte erissiya laammaas yaakko. Asay ezggisite. Gin xaaxi waaxiyode uyiyoogee maaddiiyye qohii giyode ane inttiyo siyettaagaa inttiyo zaarite worddotenna. Kicha qeeri naati cooga ne ay uyay Xoossaa bolla. Ne issuwa awu uyay hini tamaa uyidi biron tana mal''iiddi dees giyaagee ane inttiyo zaarite uyiyoogee ushshaa darissiyoogee asawu qohiiyye maaddii? Qohiiyye maaddii? Qohees. Tumaa odays hagaa Xoossaa maqidasiya sinttan qohees. Aybin qohii gaane? Koyruwan ne bonchchuwa xayssees. Mamuru woygeetii? Ezggisite. Koyruwan ne bonchchuwa qohees. Aybin ne bonchchuwa qohii giyode asay ushshaa equwa doommaappe sinttan inxxarssay lukatiyoogaa doommiigees. Wontta daannawu geetettida bitaniya cimaa yashshiyaagaa daannawu giidaagee zaarettidi qa bitaniyawu giyoogaa doommiigees. Na'a maccaasiya nena ta bolluwan ta gaada godawu inttena gaada ayfiya be'anawu yayyiyara giyaappe ne yaydda oyddusawu yedhaydda yiyoogaa be'ada la nu soo geetinne hachchi waaniyoonaa gawusu. La giichchin nu soo geeti giyo gidii? Xoossi inttena besso. Laa nu soo geetti laa giichchi ayba nu soo geetti. Qassi bollotiya son aayyiya guuttaa naa"aa ekkada heeraa haasayan erabashikko nu soo geetinne wottokkona goos. Ezgisi bonchchuwa aannisaa meqettaa mooriis. ስብዕናን ክብር ነው የሚያወርደው። Bonchchuwa sa'an yees. Daro asay bana hagan de'iiddi haaranawu seeranawu ixxin ubba laa hagaappe shemppana la Ortodokse woosa keettaa goynoy sabay tana mule lo'eeshin hagee tawu amalee ixxo gishshawu gaada ammanuwa laammaas giya asay. La hagan diiddi nuna laammiyo qaadaa ooni immi? Ane kushiya xoqqu ootti Xoossoo tana laamma gi. Hagan diiddi Xoossawu tana laamma gi. Wolqqa gidiya Kiristtoosan ubbaa danddayaasa ne. Niyo hayqqida Kiristtoosappe nena shaakkiyaba. Nabetunne hawaaretu baasuwappe nena shoddiyaba. Ne sheniyan niyo haarissanawu ixxin ammanuwappe laa harasaa boo gaada qelli qel"iyagoo Godaa sunttan nena seerays agga baya. Miyobawu uyiyobawu nena medhdhida Godaa masqqaliyayyo kaqettida Godaa Yesuusa laammanawu qoppa. La amalikkii issi galla. Asay amalidi aappun baa gii? Ne attuma asa gidikkii? Attuma asa wonnee niyo baawi? Nena hammu gi sarotiyagee ne naa"aa ekkaappe sinttan uf uf giidi nena sarotiyode agga bayikkii? Nena asatettan sawiya nena ufu oottidaagaa ne a yaa ufu gaikkii? Qa baada uttada denddakka langgadichchi wottido miizzaappe utta bayaasa gallassa kumettaa aynne. Saamuwawu nena aggana xayikko maada issuwawu naa"aa uya. Waanada? Asawu odite waanada? Maada uya. Nena aggana xayikko maada niyo miidoogee ne bollan walahettanaatto issuwa uya. Hegaakka sa'i qammiyode. Ushsha uyiyoynne tamaare sooppe soo kiyiyoy banddiri wodhdhiina. Asawu siyeetii? Asawu siyeetii loyttidi? Hagaa baggaara de'iya asay coo giis, intte ayssi miicceetii? Inttiyo Xoossi miicco, coo gidi uttidi de'ees. Banddiri wodhdhennan hegaa kare heeran kiirigiya uray meshuwannekiya heeran aybakkon karen kiirigiya uray diikko shollakanawu daasa issi galla. Asawu ezggiis. Hagee nu ammanuwaa sunttaara ubbaa cayissiiddi diyaba. Hagaatto Magabe Misxxiredoy ammanuwaabaa ziqqi oottidi yeemuwan yettan tamaarissiyode laa ta Orttodokse gidarkkinaa, hakko ta kiyishin ta tohoy me''eerenne giya asay zaarettidi qa eta hagaa beykki intte asay Maamiru Ganddigaariyagaa giidi bessiyode ha de'o timirttiya ashuwa shemppuwa xalliyagaa tamaarissida sabaakiyawunne qeesiyawunne agelgayawu yeella gidees. Asawu akeekite. Ezggisite bonchchuwa wottees. Naa"anttuwan ushshay ay qohii giyode xeenaa qohees. Aybaa qohees? Ezggisite aybaa qohees? Xeenaa qohees. Ne bollaa payyatettaa qohees. Ushshaa aggenna ixxidi wonttin qammin ticcayidi uyiya uray Xoossoo tana ayssi eesuwan worikkii gi Xoossaara palamiya ura. Hagawu ta inttiyo issi lo"o leemisuwa immana. Arakkappe woywoyiya uraynne woywoppe qa arakkappe yiya uraa mokkanawu biya uray lagge denddidi juujiiddi yiyabaa gidikko naa"ay gayttana giddo ginaa. Arakkappe woywoyiya uraa woywon de'iya uray uttiigidi naagiyabaa gidikko hagaa yiidi gakkana saatiya ogiyan wurssin hinippe yiya uray ba saatiyo muliyo mucuridi wurssidi yiidi hagan diya uraara gakkees, gayttees. Ha"i daro asay hayqoy arakkappe yiidi woywon diya uraa ekkanaashin woywoppe denddidi bagga ogiya biidi hayquwara gayttiya asay de'ees. Asawu ezggi siyeetii? Sinqqeenne shinqqeenne layttay oyqqiya uraatto gees aawati. Shinqqiya beni asay. Makiinay baynna layttan tookkidi darosaa gakkanawu ogiyan aqi aqidi he dere gakkanaashin biitti tookkidi bees. Shinqqee mal"ido gishshawu giidi qurssiyaakka kaashi miidi, laaxaakka kaashi miidi, kawuwaakka kaashi miidi, qurssiyaa wonttin kaashi miikko wuriichchees. Gin ta oge biya asaa ogiyaa aybi gayttanaakko erikke gi siiti miikko I biyo dere gakkanaashin I tookkido shinqqee aara biibeenne. Bees. Ne de'uwaa ayssi Goday niyo immido layttaa ta ishawu aduqqada diikkii hagan? Ha wontta ta odiyo ushsha keetta heeran ubbatoo yuuyiya asatu som"oy awan yeggido yeechchaa malatees. Aybissa giidetii? Garssan diya kulaalitee wuriichchiis. Garssan diya cogaaray wuriichchiis. Garssan diya tiree wuriichchiis. Garssan Goday immido bollaa kifile ubbay sisee haattaa xaarayanaatto dumma dumma nu miidobaa gaccidi nu bollaa maaddiyaagaa bollawu gelissidi koshshennabaa kare kessanaatto Xoossay giigissidoogaa ne koshshennabaa a bollan kuurishin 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 wodee gakkennan garssan wooqqi wurinne layttay gakkennan nena haaya ginne efiides. Hayquwakko bagga ogiyaa biidi hayquwan gayttides. Akeekite asawu. Xeenaa qohees. Kiristtaanetu akeeka. Ushshaa darissiya uray itti iitidi aakimiyan sarjjere oosettiyo harggee sakkikko, aakimee caddiyo maadanzzazhay he uraa bollaa doccissenna. Daro asay ushshaa loytti uyiya asawu bollaa sarjjeriya wottiyode wuuwuy gi waassishin aakimee shukkees. Ayssi bollay aagee doyddoliichchiis ushshan ekkenna. Intte xeenaa naagite Kiristtaanetoo. Intte woosa keettaakka maaddanay, kawuwakka maaddanay, intte garawu, intte gezziyawu, intte daanay, intte xeenay diineeyye harggidi daanay? Xeenay diin intte xeenaa maa naagite. Ushshaa darissiya urawu xeenay de'enna. Harabaa ushshay ay qohii giyode ikkonoomiya qohees. Aybaa qohees? Ikkonoomiya qohees. Intte miishshaa, intte aquwa qohees. Ha"i issi birille xajjee woykko issi sine haraqee 10 biraa ekkees. Ta hegaa erennaagee hiraysoogaadan gammataas. Giigidi shammiyoy woysaanakko ne eraasa. Nanggite. Issi issi gallassi issi sine haraqiyaa 10 biran shammiya uray 30 gallassan woysu biraa kessi? Woysu biraa kessi? 300 biraa kessi. Issino uyikkottenne ne issino uyada kiyay Xoossawu pala. Ne attuma asa gidikki issoy waana kiyay? Hegee ha ta ne ishay Hamiliyaa haattaa tokkuma palahiyagaa nay ta issuwa uyada kiyan. Ne na'anttaasa. Ne agina wacee issi issi na'u siniya uyikko 600 bira. Hegaa eqqiyaagee Xoossi giidoogaa awu eqqay hegan. Hara qassi ne laggee nena issi galla shoobbidaagaa guutta mooqu giyode karee zaariiddi asagaa muliyaa ta gorddaas gaasa. Ne soo naati shaashshaa kalli miidi aqennattenne ne karee zaariiddi asagaa gorddaas gaasa. Ne soo naatu qooriya muliyaa gordda uttada. Ne maccaasee qooriya muliyaa gordda uttada karee zaarin gorddaas gaasa. Akeekite Kiristtaaneti. ስለዚህ hara wocee baynna niyo guuttan as 300 bira woy 600 bira wocee aginan aginan diikko layttan ne wocee woysakko era. Ne haaridobaappe xeeqidobaappe nena gakkiya shubuwaappe ne aappunbaa amurssiyakko payyaba murssiyakko era. Ushsha darissiya urawu asi metiis gin bira tal"i erenna. I bari badami uqubee bi yegeesippe attin awu uqubee baakka. Awu bira tal"enna asi. Harggee asi gakkenna awu. Issi aayee issi aawaa naati issoy uyiyaagaa issoy uyennaagaa gidin lagge giikke hircce shaakki ekkikko hagan diyaagee uyennaagaa gidikko I duretidi dees. Hegaara diyaagee uyiyaagaa gidikko I hiyyeesidi dees. Akeekite Kiristtaanetoo, intte Kiristtinnaa cayissoppite. Eta iitatettaappe denddidaagan tumatettaa ogee cayettees giidoykko kare asay iitatetta xalla gidenna. Ne iitatettaappe agelgeliya ta iitatettaappe denddidaagankka hagee nabetu hawaaretu tumaa ogee baasoy cayettees. Ashuwan xeelliyode nuna maaddiyaabaa ubbaa, nuna go"iyaabaa ubbaa Kiristtoosa gishshawu gin ayyaanan xeelliyode maaddennabaa. Xoossaa gishshawu giidi aggiigana mala tana inttena woni maaddo. Ane Xoossoo tana maadda giidi. Aggana danddayettees. Aappunbaa aggadii? Xalliya oyssaagaa garssan uyenna meenna asay dees gidenna. Maattaa uyenna asay dees gidenna. La maattappe dari, oyssappe dari. Lo''o ashuwa xalliyabaappe, gimbbiyabaappe, kooliyabaappe dari aggabaykkii? Orttodookise gidida uray uyana xayikko salo kawotettaa laattenna giida xiqisee diikko hamma tawana. Aggibaykke. Inttena maaddennaagaa, inttena go''ennaagaa. Hanikko qa likkiyan hanekketi, likkiyan de'ekketi. La likkiyan diyo eraa nuuyyo ooni immi? Wolqqa gidiya Kiristtoosan, abbe gidiya Kiristtoosan, maado gidiya Kiristtoosan, kaafe gidiya Kiristtoosan, an gidada, a ammanettada, tana Kiristtoosappe shaakkiyabaa, ta ammanuwa cayissiyabaa, ta annisaa, ta meqettaa mooriyabaa, ta de'uwa qohiyabaa, ta keettaa siiquwa xayssiyabaa, ta aggaaganawu danddayays giya uray ane. Ta aggaaganawu danddayays giya uray. Ane naa kushiya xoqqu oottidi ta aggaaganawu danddayays giya uray. Ane cenggurssaa xoqqu oottidi wolqqa gidiya Kiristtoosan giite ane. Tawu hayqqida Kiristtoosappe tana shaakkiyabaa, tana kawushshiyabaa ta agganawu danddayays. Ta xoonanawu danddayays. Galatay bonchchoy ayyo gido. Xoonanawu danddayettees. Kiristtoosakko diccekketi. Yoo ubban Kiristtoosakko diccite ane. Nu mule xeelliyoy sa'a, nu haasayiyoy sa'abaa, nu miyobay sa'abaa, nu uyiyobay sa'abaa, nu qoppiyobay sa'abaa. Ane pude saluwa xeellekketii? Zamaaretoo saluwa xeellite, qeesetoo saluwa xeellite, intte wozanaa saluwan wottite. Daaqoonee qiddaasiyan arshsho xeellite deriyawu gees, arshshoora Yesuusi yaanawu dees, akko ane xeellite. Xoossatettaa wolqqan, asatettaa meran, kiitanchchatu ajaban wolqqaara yaanawu de'iya Yesuusakko ane xeellite. Ha sa'an inttena Yesuusappe shaakkiyabaa aggi bayite, akko diccite, ane ammanuwan diccite, geeshshatettan diccite. Geeshsha Phawuloosi Ibraawe Kiristtaanetussi xaafido kiitan 12 payduwa 14 bollan, Intte geeyanawu koyite, hegee xayiyabaa gidikko, Xoossaa be'anaassi danddayiyabay oonne de'enna. Ha sa'aassi injjetiya, ha sa'aassi hira gidiya asa intte gidenna mala naagettite yaagiis. Ha sa'aassi injjetiya, ha sa'aassi hira gidida asa intte gidenna mala naagettite. Ashuwabaa dosiya, ashuwabaa siiqiya uray ha sa'aayyo injjetees. Laa nu Xoossawu injjetin lo''ooyye sa'aayyo injjetin lo''oo? ለዚህ ዓለም የሚመች ሰው እንዳትሆኑ ተጠንቀቁ። Ha sa'awu injjetiya asa, miyagee, uyiyagee, duriyagee, hoolliya guppiyagee, ba ashuwan Xoossaa bonchchennaagee, shareechchiyagee, bassiyagee, yarshshiyagee, ta aawaappe, ta aawaa aawaappe laattido murunnuwa giidi ba son gentti oyqqidaagee, ixaanaatto sawana bessiiddi tambbuwatto xinqqiyagee, hegee ha sa'awu injjetiyagaa. Ne saluwayyo giigida asa, ne ha sa'awu injjetiya asa gidenna mala naagetta, Kiristtaaniyawu. Yiyo ubban nena ashshida, nena medhdhida, niyo hayqqida, hayquwa xooni denddida bonchcho Godaa Yesuusakko dicca. La Xoossay inttena ayyaanan dichcho. Intte zal''iyosan dichcho. Intte tamaariyosan dichcho. Intte garan, intte gezziyan, intte shooqan, intte zadaluwan inttena Xoossay dichcho. Galatay, bonchchoy, ililssay nu Godaa Xoossaayyo gido. እሱ የኔ ነው፣ እሱ የኔ ነው፣ እሱ የኔ ነው።